Харӑсах темиҫе региона пӗрлештерекен Шупашкарти экономика форумӗ ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗ. Ҫулсерен республикӑра чи лайӑх ҫӗр хуҫалӑха палӑртса хӑйне евӗрлӗ аэроклуб йӗркелесси йӑлана кӗчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче культура, экономика, ял хуҫалӑх пӗр тӗвве ҫыхӑнса ларчӗ. Ҫавра сӗтел иртнӗ май ҫӗнӗ биотехнологисем пирки, ытти регионри паха опыт пирки калаҫрӗҫ агропромышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Агроклуба лекме ҫӑмӑлах мар. Усӑ куракан ҫӗр лаптӑкӗнчен пуҫласа суту-илӳ тупӑшӗ, ӗҫ укҫи, хуҫалӑхра вӑй хуракансен йышӗ таранччен ҫивӗч тӗпчеҫҫӗ вӗсене. Акӑ хӑшӗ-пӗри темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑна тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов чысларӗ. Республикӑра чи пысӑк сысна комплексӗ. Унсӑр пуҫне юлашки вӑхӑтра эпир ҫӗрсен калӑпӑшне ӳстерсе пыратпӑр. Если пирӗн 3 ҫул каялла 200 гектар ҫӗр пулнӑ пулсан, кӑҫал ӗнтӗ 5000 гектара яхӑн. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн сыснасене эпир хамӑрӑн тӗш-тырӑпа ҫитересшӗн. Вӑл пирӗн продукци хӑйхаклӑхне йӳнетме май парать. Тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗренпе республикӑри хуҫалӑхсене ҫӑмӑлах килмест. Вӑйлисем малалла талпӑнаҫҫӗ, хавшакраххисем вара вӑйсӑрланса хупӑнаҫҫӗ. ВТОна кӗнӗ хыҫҫӑн пирӗн хаксем тӳрех питӗ вӑйлӑ йӳнелчӗҫ вӗсем. Ну, халь юлашки вӑхӑтра вӑл хаксем тӳрленсе пыраҫҫӗ. Эпир вӑл хаксене ӗнтӗ пирӗн продукци хӑйхаклӑхӗ пӗчӗкрех пултӑр тесе эпӗ каларӑм ӗнтӗ пӗтӗм тӗш-тырра хамӑр ҫӗрсем ҫинче ӳстеретпӗр. Санар хуҫалӑхра ӳсен-тӑран, ҫӗрулми, тыр-пул, нумай ҫул ӳстерекен курӑксем акаҫҫӗ, вӑрлӑхсем туса илеҫҫӗ. Ҫулсерен ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри тӳрремӗн акасси те. Агростона кӗни ӗнтӗ вӑл пире хистет хытӑрах ӗҫлеме. Вот кашни ҫул пухӑнса хӑш хуҫалӑх миҫемӗш вырӑн йышӑннине пӗлсе ӗнтӗ кая чакас килмест, ӗмӗрех малти ретре пулас килет. Если эпир калӑпӑр малти вырӑнсене йышӑнатпӑр пулсан вӑл пирӗн хуҫалӑхла ӗҫленине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ питӗ кирлӗ, усӑллӑ япала тата ӗнтӗ паян кунта регион форум иртет. Калас килет, что питӗ усӑллӑ япала кунта пире именно ял хуҫалӑхӗнче малалла мӗнле ӗҫлесе пымаллине, вот малти опытсене каласа кӑтартаҫҫӗ. Ну, эпир если нумайрах пӗлетпӗр тата нумайрах тата лайӑхрах ӗҫлес килет. Агроклуба кӗнӗ ҫӗр ял хуҫалӑх ертӳҫисем уй-хирти ӗҫ пирки мансах пӗр-пӗрин вӑрттӑнлӑхӗпе паллашрӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.